Léiwen Eldoradio, elo nach eng Kéier fir d'Erklärung, Hei ass also dann eisen Iergäertchen, wou mer da komme vu Sandweiler. Just fir d'Visualiséierung, elo hunn ech et schonn erëm net dohinner geschriwwen, Sandweiler, fir dass der alleguerte wësst, wou mer dru sinn, dass dann déi famous Säitenabgangsfaart hei fir op de Findel, Findel, lo muss natierlech dat Heft hei fiederen. Sou. Wat ech iech also elo d'Wett gemat hunn mam Meedche vum Eldoradio, he, ech hunn guer net nee soe gelooss, dat ass, dass jiddereen hei déi Spuer do schneit, nämlech all Dëlpes, deen hei dann op der drëtter gefuer kënnt mat sengem Voiture, mat senger Auto, oh jo, ne, mat senger Voiture, mat sengem Auto. Dee sollt gefällegst, genau sou wéi de grousse Bus deen hei kënnt, an senger Spuer bleift, genau sou wéi den Zerg deen hei kënnt an senger Spuer bleift, soll hien och kommen an an senger Spuer bleiwen, oder zumindest wann en dann seng Spuer schneit op meng, säin doudege Wénkel kucken a säi Spigel kucken. Sou vill zur Theorie. Ech kommen hei, ech fueren ëmmer an déi zweet, sinn domat déi absolut Ausnam a kréien all Kéier bal a meng Karre gerannt. Majo firwat? Ma well jiddereen einfach scho vun der drëtter op déi zwee schneit a jidderee vun der zwee op déi eent schneit. Ech froe mech ob se hei och net kucken ob do e Bus kënnt. Se wäerte wuel kucken. Ah nee, dofir tut de Bus ëmmer. Jo gutt, déi kucken och net, ne? Sou, fir iech elo ze beweisen, hutt der alleguerten d'Theorie verstan, jo? Éischt Pist, zweet Pist, drëtt Pist, Rond-point, éischt, zweet, drëtt, bass an der zweeter, fiers an déi zweet, bass an der drëtter, fiers an déi drëtt, fiers an der 26 er, giffs de och an déi 26 fueren, esou vill hu mer der awer net. Sou, ok. Schneits de also elo, hein, an dat soen ech elo net. Sou. Ok, schneits de, kucks gefällegst däi Spigel an du kucks däin doudege Wénkel an du kenns däi Code de la route. Ansonste bleifs de doheem. Fir all déi, déi op der Strooss just déck nerven, he, an déi aner a Gefor bréngen. Sou, wou ech jo nach méi sécher fueren no 3 Promille. Ech beweisen iech dat elo wéi gesot. Pechen ech dofir do un déi Fënster an da si mir och schonn ënnerwee. Also bis gläich léif Zuhörer an Zuschauer op der Strooss am Miergäertchen, wou et dann net knuppt, well mir si jo all drop virbereet. Allez, ciao.